Bore da, croeso cynnes i roedfa bore yma. Mae'n hyfryd cael cyfle i addoli gyda'n gilydd ar fore Sul yn Emyr yn arwen ni, fel chi'n gweld. A bydd Emyr hefyd yn arwen ni'n roedfa nes mlaen am 5 o'r gloch. Cofiwch bod yna baned ar ôl roedfa hefyd ysgol Sul i'r plant a gydolion tua 11:45. Mae Gwydion yn pregethu yn St Mellons heddi, dwywaith yn credu bore yma a heno, felly cofio amdano fe hefyd. Ac yna gweithgyd yr wythnos fel arfer cwrdd-gweddi nos Fawrth fan hyn am 7:45. Bore di Mercher, paned y sgwrs yn hun i a Brawn, ac yna nos Iau cyfle i drafod emyn ar lain gyda Wyn, clybiau di Gwener, ac yna yn ychwanegol mae'r frecwast dynion yn yr Holy Bush lan yr elfen am 9 o'r gloch bore di Sadwrn nesaf, felly cofiwch am hynny. Cofiwch hefyd bod Castell y Mis yn mynd at waith y Kings yng Ngwlad Tai. Cofio mi gwaith nhw, a cofiwch bod mae dyna Castell y Mis. Ac yna, jyst i roi gwybod i chi am roed fa Nadolig, yn credu falle bod hyn di ysbysu'n barod, ond jyst i'w goffo chi, bydd y dafle yn y barod cyn bo hir, ond bydd yna corolau ar y comin nos Sul ar y 10fed o'r Rhagfyr, ac yna ar fore'r 2 ar 15 bydd yna oedfa deulu fan hyn, ac yna ar y 40 ar ôl yr oedfa bydd cyfle i gael cinio gyda'n gilydd, a rhywbeth o barti Nadolig, a wedyn bydd oedfa mwy anffurfiol gyda'r nos. Felly cofiwch am hynny, 10fed, corolau ar y comin, 2 ar 15, oedfa deulu, a'r 40 cyfle ni gael cinio gyda'n gilydd yn y prynhawn. Fel ni dweud, heno, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen am 5 o'r gloch, ac yna Sul nesaf, bydd Rodri Glyn gyda ni, sydd yn Wynedig o Mangor, bydd gyda ni yn yr oedfa yn y bore a'r nos. Dyna ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n troi at y tîm, gweddio byddwn ni nawr wrth ddod ynghyd yn ymwybodol bod ni'n dod i addoli ar unig wir a bywiol Dduw. Arglwydd ni'n dod at y ti yn cynnig dim byd o'n hunain, ond yn dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dod yn gweddio i ti faddau i ni bob bai yn derbyn di, ac i dderbyn ni yn ei heiddiant di. Ac arglwydd, ni'n gweddio wrth i ni addoli y bore yma, a byddwn ni'n ymwybodol o'i bresenoldeb gyda ni, bod ni'n bwydo gyda'n gilydd ar gyfoeth i aire ac yn dyfnhau ein perthynas gyda fe, fel bod yn cael ei ogoneddu. Arglwydd felly, bydd gyda Emyr dde fe yn harwen ni, bydd gyda ni wrth i ni wrando ac ymateb i pwy wyt ti yn ddew tad mab ac ysbryd glân, ac arglwydd trigyrha wrtho ni, a gogoneddau enw Crist. Amen. Diolch Rodri. Llawer o eglwysi, mae'r oedfa'n dechrau gyda galwad i addoli, a call to worship. A dyna sydd yn ni mewn ffordd yn yr emyn gyntaf ni'n mynd i'w chanu gyda'n gilydd. Rwy'n 43 yn y llyfr. Chwi, weision Duw, molwch yr iôn, molwch ei enw a llafar dôn, bendigaid fyddo ei enwyf. O godiad hael, hyd fachlu dydd mawr, enw'r iôn molianus fydd, yn y byd hwn ac yn y nef. Ac ymlaen. Felly, nawn ni sefyll, nawn ni ganu mawl i'n Duw gyda'n gilydd. Amen.
ddarllen mewn moment o air Duw. Ni'n troi bore yma i 1 Corinthiaid pennod 7 eto. Nathon ni ddechrau edrych arno fe wythnos diwetha. Mae'n ni edrych arno fe eto y bore yma. 1 Corinthiaid pennod 7. Cyn i ni ddarllen, gawn ni air o weddi. Ie, arglwydd ein Duw, i ni yn dod at y ti yn awr, i'th foli di. Arglwydd ti, ein Duw ni, yr un sydd goruwch popeth, arglwydd, yr un sydd wedi'n caru ni, yr un sydd wedi tostyrio wrtho ni, yr un sydd yn gallu'n codi ni o'n hangen ac o'n unigrwydd ni, a'n codi ni at y ti dy hun. Ac arglwydd y bore yma nawr wrth i ni ddod i'th foli di. Ni'n gweddio ac yn gofyn arno ti i siarad â ni. Ni'n gofyn nawr wrth i ni ddarllen dy air, y bydde ti yn agos ato ni ac y bydde ni yn ymwybodol, mae ti sydd yn siarad. Ac yn cwrdd â ni, ac yn delio gyda'n hangen ni, ac yn gweithio yn ein calon ni, os gweli di bod yn dda. Dad, symud unrhyw rwystre, symud unrhyw falchder, symud unrhyw distractions, arglwydd cadw a'n golwg ni nawr arna ti. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. 1 Corinthiaid pennod 7. A dechrau'n adnod 1. Yn awr, ynglyn â'r pethau yn eich llythyr. Peth da yw i ddyn beidio â chyffwrdd a graig. Ond oherwydd yr anfoesoldeb rywiol sy'n bod, bydded gan bob dyn ei wraig ei hun, a chan bob graig ei gŵr ei hun. Dylai'r gŵr roi i'r wraig yr hyn sy'n ddyledus iddi, a'r un modd y wraig i'r gŵr. Nid y wraig biau'r hawl ar ei chorff ei hun, ond y gŵr. A'r un modd, nid y gŵr biau'r hawl ar ei gorff ei hun, ond y wraig. Peidiwch a gwrthod eich gilydd. Oddi efallai i chwi gytuno ar hyn dros dro, mwyn ymroi i weddi. Ac yna dod ynghyd eto, rhag i Satan eich temtio oherwydd eich diffyg ymatal. Ond fel goddefiad rwyf yn dweud hyn, nid fel gorchymyn. Carwn pe bai pawb fel rwyf fi fy hunan. Ond mae gan bob un ei ddawn ei hun oddi wrth Dduw. Naill fel hyn, a'r llall fel arall. Rwyf yn dweud wrth y rai dibriod a'r gwragedd gweddwon, mae peth da fyddai iddynt aros felly, fel fyna. Ond os na allant ymatal, dylent briodi, oherwydd gwell priodi nag ymlosgi. I rai sydd wedi priodi, rwyf fi'n gorchymyn, nid fi, ond yr arglwydd. Nad yw'r wraig i ymadael a'i gŵr. Ond os bydd iddi ymadael, dylai aros yn ddibriod neu gymodi a'i gŵr. A pheidied y gŵr ag ysgaru ei wraig. Wrth y lleill, rwyf fi, nid yr arglwydd, yn dweud, os bydd gan Gristion wraig ddigred, a hithau'n cytuno i fyw gydag ef, ni ddylai ei hysgaru. Ac os bydd gan wraig wr digred ac yntau'n cytuno i fyw gyda hi, ni ddylai ysgaru ei gŵr. Oherwydd mae'r gŵr digred wedi ei gysegru trwy ei wraig, a wraig ddigred wedi ei chysegru trwy ei gŵr o Gristio. Onid byddai'ch plant yn halogedig, ond fel y maent yn sanctaidd. Ond os yw'r anghredadyn am ymadael,
gadewch i hwnnw neu honno fynd. Nid yw'r gŵr na'r wraig o Gristion mewn achos felly yn gaeth. I heddwch mae Duw wedi'ch galw. Oherwydd, sut y gwyddost wraig nad a'ch chi byd i do ŵr? Neu sut y gwyddost ŵr nad a'ch chi byd i do wraig? Beth bynnag am hynny, dalied pob un i fyw yn ôl y gyfran a gafodd gan yr arglwydd. Pob un yn ôl yr alwad a gafodd gan fyw. Rwyf yn gwneud hyn yn reol yn yr holl eglwysi. A gafodd rhywun ei alw ac yntau yn enweidedig, peidiad â chuddio ei gyflwr. A gafodd rhywun ei alw ac yntau yn ddi-enweidedig, peidiad â cheisio enweidiad. Nid enweidiad sy'n cyfrif ac nid di-enweidiad sy'n cyfrif, ond cadw gorchmynion Duw. Dylai pob un aros yn y cyflwr yr oedd ynddo pan gafodd ei alw. A'i ceithwas oedd it pan gefais dy alw. Paid â phoeni. Ond os gellu ennill dy ryddid, cymryd dy gyfle yn hytrach na pheidio. Oherwydd y sawl oedd yn gaeth pan alwyd ef i fod yn yr arglwydd, un rhydd yr arglwydd y Duw. Yr un modd y sawl oedd yn rhydd pan alwyd ef, un caeth i Grist y Duw. Am bris eich prynwyd chwi. Peidiwch â mynd yn gaeth i feistriaid dynol. Gyfeillion, arhosed pob un gerbron Duw yn y cyflwr hwnnw roedd ynddo pan gafodd ei alw. Ynglŷn â'r gwyryfon, neu rai sydd wedi dyweddio, nid oes gennyf orchymyn gan yr arglwydd. Ond rwyf yn rhoi fy marn fel un y gellir trwy drigaredd yr arglwydd ddibynnu arno. Yn fy meddwl i, peth da, yn wyneb yr argyfwng sydd yn pwyso arnom, yw i bob un aros fel y mae. A wyt yn rhwym wrth wraig? Paid â cheisio dy ryddhau. A wyt yn rhydd oddi wrth wraig? Paid â cheisio gwraig. Ond os priodi am wneud, ni fyddi wedi pechu. Ac os prioda gwyrydd, ni fydd wedi pechu. Ond fe gaiff rai felly flinder yn y bywyd hwn, ac am eich arbed yr wyfi. Hyn yr wyf yn ei ddweud gyfeillion. Mae'r amser wedi mynd yn bryn. Am yr hyn sydd ar ôl ohono, bydded i'r rhai sydd â gragedd ganddynt fod fel pe baent heb ragedd, a rai sy'n wylo fel pe na baent yn wylo, a rai sy'n llawenhau fel pe na baent yn llawenhau, a rai sy'n prynu fel rhai heb feddi dim, a rai sy'n ymwneud â'r byd fel pe na baent yn ymwneud ag ef. Oherwydd mynd heibio mae holl drefn y byd hwn. Carwn i chwi fod heb ofalon. Mae'r dyn dibriod yn gofalu am bethau yr arglwydd, sut i foddhau yr arglwydd. Mae'r gŵr priod yn gofalu am bethau'r byd, sut i foddhau ei wraig. A mae'n cael ei dynnu yn naill ffordd ar llall. Ar ferch ddibriod, ar wyrydd, maent yn gofalu am bethau'r arglwydd, mwyn bod yn sanctaidd mewn corff yn ogystal ag ysbryd. Ond mae rhai briod yn pryderu am bethau'r byd, sut i foddhau ei gŵr. Rwyf yn dweud hyn eich lles chwi eich hunan. Nid er mwyn eich dal yn ôl, ond mwyn gweddister ac ymroddiad di-wyro i'r arglwydd. Os oes unrhyw un yn teimlo i fod yn ymddwyn yn anweddaidd tuag at ei ddyweddu,
os yw ein nwydau yn rhy gryf ac felly bod y peth yn anorfod, gwnaed yn ôl ei ddymuniad a bydded iddynt briodi. Nid oes pechod yn hynny. Ond y sawl sydd yn aros yn gadarn ei feddwl, heb fod dan orfod, ond yn cadw ei ddymuniad dan reolaeth ac yn penderfynu yn ei feddwl gadw ei ddyweddu yn wyrydd, bydd yn gwneud yn dda. Felly bydd yr hwn sy'n priodi ei ddyweddu yn gwneud yn dda, ond bydd y dyn nad yw'n priodi yn gwneud yn well. Mae graig yn rhoi mew gŵr cyhyd ac y mae ef yn fyw. Ond os bydd ei gŵr farw, mae'n rhydd i briodi pwy bynnag a fynd, dim ond iddi wneud hynny yn yr arglwydd. Ond bydd yn ddedwyddach o aros fel y mae, yn ôl fy marn i. Ac rwyf yn meddwl bod ysbryd Duw gen i fi hefyd. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu o Cwmpawd 2, rhif 66 nesaf. Ac ar ôl i ni ganu, byddwn ni'n cael stori i'r plant. Ond gyntaf 66, rof y mywyd ger dyfro, gan geisio y gwir, a theinellu olew serch fel fy moliant i ti. Gan aberthu rhaid i'm roi fy nghyfan o flaen, yw'r derbynia aberth mawl un a'i galon ar dan. Nawn ni sefyll i ganu. Plant dod ymlaen.
Reit, fi eisiau chi helpu fi feddwl. Ti'n iawn. Eisiau chi helpu fi feddwl, reit. Os o'n i yn gofyn i'ch ffrindiau chi, neu os o'n i'n gofyn i bobl mas hwnna ar y stryd nawr, beth sydd yn gwneud bywyd yn dda? Right? Beth ych chi angen mwyn cael bywyd llawn? Pa fath o bethau chi'n meddwl bydd y pobl yn dweud? Chi'n meddwl am rhywbeth? Bwyd. OK, loads o bwyd. Mae hwnna'n ateb da. Lot o bwyd. A cypyrdau llawn, fridge yn llawn o bwyd. A loads o snacks a sweets a pethau. Beth arall? Beth arall bydd y pobl yn dweud? Chi angen mwyn cael bywyd gwych a da. OK. Falle. Hwnna'n bwysig. Falle pan ti'n gallu helpu. Rwy'n eisiau gweud i'r fath am pa fath o atebion bydd y ffrindiau chi'n rhoi? Arian. So be o'n i'n disgwyl yr ateb yna? Arian. Loads o arian. Beth arall? Diolch Steve. Poblogrwydd, bod yn boblogaidd. Cael loads a loads o ffrindiau, pawb yn meddwl bod chi'n wych. Elsie, beth sy'n wedi dweud? So be? Bywyd hir? Bywyd hir sydd yn para am amser hir. OK, na ni roi hwnna lawr. Bywyd hir. Beth arall? Tŷ mawr. Tŷ mawr, nice crand. Na ni roi hwnna lawr. Tŷ mawr, crand, efo teledu yn dda deconat. Na ni roi hwnna lawr. Tŷ mawr, crand, efo teledu. Ta eisiau risgo ti eto, Steve? Beth yw'n dweud? So beth, bod yn iach? Corff iach, hwnna'n ateb da. Corff, iach, a dim poen, gret. Un o'r plant lawr arall eisiau talu rhywbeth mas yna? OK, fi'n mynd i roi un peth arall, ond bydd a lot o bobl siwr o fod yn dweud hyn, cariad, neu priodas, Bod chi'n ffindo gŵr neu graig. Ffindo gŵr neu graig, OK? Na'r math o bethau chi angen mwyn cael bywyd llawn, OK? A bod yn hapus. Nawr, cwestiwn i chi. Oedd Iesu wedi byw bywyd llawn? Oedd Iesu wedi cael bywyd llawn? Oedd Iesu, wel, Iesu oedd wedi cael y bywyd llawn. Oedd Iesu yn berson cyflawn. Oedd bywyd Iesu yn bywyd llawn. Ond nawr, dwi eisiau chi feddwl, oedd Iesu wastad efo bwyd a pethau o'r angen? Nagoedd. Oedd Iesu efo loads o arian? Nagoedd. Oedd Iesu wastad yn boblogaidd a pawb yn hoffi e? Nope. Oedd Iesu wedi byw bywyd hir? Na. Oedd Iesu efo tŷ mawr crand, efo teledu enfawr yno fe? Na. Oedd Iesu yn iach a ddim wedi cael unrhyw poen? Wel, yna ddigwydd i Iesu. Oedd yn marw ar y groes, yn dos, oedd wedi marw ar y groes. Oedd Iesu wedi priodi? Na, oedd e ddim. Oedd e ddim. Oedd e yn sengl. So, peth fi eisiau chi gofio fan hyn, reit, yw mae'r pethau mae'r byd yn dweud sy'n mor bwysig, chi rili angen nhw os chi'n mynd i cael bywyd llawn a bywyd da, ond Iesu ddim efo'r pethau yna, ond oedd e dal wedi cael bywyd llawn. A beth oedd gan Iesu? Oedd e mewn perthynas gyda Duw y Tad. Ac ydy hwnna ar gael i chi ac i fi? Hefyd ydy. Sdim, hynny, mae'r pethau chi enwi yn bethau, maen nhw'n bethau da, maen nhw'n bethau neis, ond chi ddim angen nhw. Yr unig beth ni angen yw Duw. Okay? Reit, diolch am eich atebion. A gymhedrol. Rola chi, ewch roli eistedd. Reit, gawn ni air o weddi eto yn gilydd.
na ni weddio. O arglwydd yn Duw, i ni yn diolch i ti nawr am yr arglwydd Iesu Grist. Ie, yr anwylid. Ie, y dyn perffaith. Ac arglwydd, ie, wrth i ni edrych ar Iesu, ni yn gweld person hollol gyflawn. Ac eto, ie, mewn llawer o ffyrdd ddim beth byddwn ni'n disgwyl. Nid y pethau i ni yn aml yn ei ceisio. Nid y pethau mae'r byd yn trysori. Na, doedd dim cyfoeth ganddo fe. Ac na, gath ei wrthod a'i fradychu gan ei ffrindiau. Ac na, arglwydd, oedd e ddim falle yn enwog neu efo rhyw swydd parchus a'r holl bethau hynny. Ac yn wir arglwydd, na, oedd e'n ddyn sengl. Ac arglwydd eto roedd ganddo fe berthynas gyda'r tad. Ac arglwydd ni'n diolch am yr esiampl a'r patrwm mae hynny'n gosod i ni arglwydd. Does dim angen unrhyw beth arno ni heblaw amdano ti dy hun. Arglwydd, ni'n meddwl am eiriau yr apostol Paul. Fod yr holl bethau gwerthfawr oedd ganddo fe o'r blaen, y pethau oedd e yn trysori ac yn ymffrostio ynddyn nhw, bod nhw nawr yn ddim o gymharu gyda'r profiad o dynabod di. Arglwydd, ni'n gweddio bydd yr reality yna nawr yn help ac yn gymorth i ni. Arglwydd, beth bynnag yw ein sefyllfa ni'r bore yma, beth bynnag yw'n profiad, beth bynnag sydd gennym ni a beth bynnag sydd gennym ni ddim, arglwydd. Ni'n gofyn ei di helpu ni fod yn fodlon. A helpa ni i weld bod gennym ni ddigon a bod gennym ni yn wir bopeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gwybod am y pethau ni wedi sôn amdano nhw nawr gyda'r plant. Dyma'r pethau mae'r byd yn dibynnu arnyn nhw i gael hunaniaeth, yr identity o pwy ydyn nhw. Ond arglwydd helpa ni y bore yma i weld bod ein hunaniaeth ni fel Cristnogion yn dod ohono ti. O'r ffaith bod ni'n blant i ti, y ffaith bod ni yn un gyda'r arglwydd Iesu Grist, y ffaith bod ni wedi derbyn yr ysbryd glân, a bod ni nawr mewn perthynas gyda'r Duw byw. Da ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu, fod e'n barod i ddewis y bywyd yna. Bod e wedi gadael yn efoeth, a gadael ei ogoniant ac wedi dod i ddioddau. Ac arglwydd ni eisiau gweddio nawr wrth feddwl ymlaen i'r Nadolig pan byddwn ni'n cofio am y pethau hyn. Ac arglwydd ni'n gofyn, please, arna ti i roi rhyw gariad mwy a dyfnach i ni at y ti dy hun. A sgweli di bod yn dda. Dad, wrth ni ddod nawr at y air di unwaith eto, ni'n gyffesu bod yna rhannau o'r gair sydd yn anodd i'w clywed, yn mynd falle yn groes i llawer o bethau mae'r byd yn ei dweud. Mae'n y bethau yma sy'n gallu bod yn boenus, yn anodd i ni i dderbyn ac i'w cymhwyso nhw i'n bywyd ni. Helpa ni felly, trwy'r ysbryd glân di. Helpa ni i roi ein bywydau ni nawr i ti. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Rhif 10 yng Nghrymawd 2. Bydd yn welediad fy nghalon am byw. Dim ond tydi ar hyn y dwyt fy niw. Yng nghwsg neu'n effro pob awr
a phob pryd ti yn oleuni, ti yn llenwi fy mryd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Trowch yn eich Beiblau chi i'r adran ddarllenon ni 1 Corinthiaid pennod 7. Ac jyst rhag ofn bod e ddim yn glir, mewn ffordd, mae'r bennod yma yn two-parter. Ni wedi cael ran 1 wythnos ddiwetha, ac ran 2 yr wythnos yma, ac yn edrych ar yr un testyn, y bennod hir yma, pennod digon cymleth mewn gwahanol ffyrdd. Fi ddim yn aml yn dweud hyn, ond os o'ch chi ddim yma wythnos diwetha, neu os o'ch chi'n stryglo i ganolbwyntio wythnos diwetha, ewch nôl i wrando ar hynny, achos mewn un ys yma rhaid cymryd y ddwy bregaeth yma gyda'i gilydd. Bydd e'n helpu chi ddeall y ddau. Chi angen gwrando ar y ddau mewn gwirionedd. A mewn un ystyr wedi dweud hynny, mae'n ychydig o ailadrodd yn mynd i fod, felly bydd chi'n derbyn ac yn deall hynny. Nawr, be wnaethon ni weld wythnos diwetha, oedd hyn, mae'r allwedd, os mynnwch chi, i ddeall y bennod, yw'r adran bach yna yn y canol sy'n mynd o adnodau 17 i 24. A be mae Paul yn trial esbonio fyna yw'r egwyddor, y principle tu ôl i weddill y bennod. A'r prif bwynt mae'n trial gwneud yw hyn. Dyw'r Cristion ddim angen newid ei sefyllfa
cymdeithasol nhw am resymau ysbrydol. Chi ddim angen newid eich sefyllfa deiarol-bydol chi gan feddwl bod hwnna rhywsut mynd i wneud chi'n fwy diwiol neu'n fwy ysbrydol. Fel mae'n gweud yn adnod 24, gyfeillion, arosed pob un ger y bron Duw yn y cyflwr hwnnw roedd ynddo pan gafodd ei alw. Dim angen i chi drio newid. Falle bydd newid yn digwydd, ond dim eisiau chi drio hynny gan feddwl bod rhaid newid. A mae'n defnyddio dwy enghraifft. Enghreifftiau amlwg o'r cyfnod, sef enweidiad a caethiwed neu cathwasiaeth. Oedd yna rai Cristnogion yn yr eglwys ar y pryd oedd o dras Iddewig. Pobl oedd wedi bod yn byw fel Iddewon, ond wedi cael ei enweidi. Ond nhw angen newid hynny nawr? Ond nhw angen cuddio eu cefndir nhw nawr bod nhw wedi dod yn Gristion? Mae Paul yn dweud na. Na, peidiwch bod yn wirion. Ond y rai aelodau yn yr eglwys oedd ddim o dras Iddewig. A felly ond nhw ddim wedi cael ei enweidi yn blaen. Oedd angen iddyn nhw nawr cael ei enweidi? Ddim os chi'n meddwl bod hwnna'n mynd i achub chi. Ond y rai yn yr eglwys oedd yn gaethweision. Eraill oedd yn rhydd. Ond mae Paul fel pethau'n gofyn y cwestiwn, chi'n meddwl bod hwnna'n ein gwahaniaeth i'ch statws chi ger bron Duw? Chi'n meddwl bod e'n effeithio ar allu Duw i eich defnyddio chi? Ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Mae'r arglwydd gallu defnyddio chi yn y sefyllfa o chi ynddi pan geithoch chi eich galw. A mae eisiau chi ddysgu i fod yn fodlon ar eich sefyllfa chi. Nawr wrth gwrs, dyw hynny ddim yn reol absolute. A hyd yn oed fan hyn, mae Paul yn dweud, yn yw rai pethau, cyngor yw hyn. Mae'ch sefyllfa chi'n gallu newid weithiau o ran eich dewis chi, weithiau, heb bod chi'n cael dewis yn y peth. Oedd hwnna'n wir efo enweidiad ar enghraifft. Chi'n cofio, falle bod chi'n cofio, mae Paul ar un adeg yn enweidi ar Timotheus. Chi'n meddwl, be? Pam? Nag ti'n rhagrythio fan hyn, o beth ti'n gweud fan hyn? O na, mae'n enweidi ar Timotheus fel bod Timotheus yn gallu bod yn genhadwr fwy effeithiol. Resymau fwy diwylliannol, nid resymau ysbrydol. Achos mewn man arall, oedd pobl eisiau enweidi ar Titus, achos o'n nhw'n meddwl, bod angen i Titus gael ei enweidi, a mae Paul yn dweud, na, achos chi wedi troi mewn i fater o ddiwioldeb. Fan hyn, mae Paul yn dweud, mae'n falle cyfle i'r ceithwas i ffindo i ryddid, ac os felly mae hynny'n iawn, ond peidiwch poeni am y pethau hyn. Nid enweidiad sy'n cyfri, nid dienweidiad sy'n cyfri, ond cadw gorchmynion Duw. Nid caethwasiaeth neu ryddid sydd yn cyfri, achos chi gyd yn gaeth i'r arglwydd ac yn wir wedi'ch gosod yn rhydd yn yr arglwydd hefyd. Na'r allwedd, na'r egwyddor. Mae Paul wedyn yn cymhwyso un sefyllfa ni o ran bod yn briod neu bod yn sengl. Y pwynt mae Paul eisiau ni glywed yw hyn, mae'r arglwydd yn eich caru chi, a mae'r arglwydd yn eich gwerthfawrogi chi, a mae'r arglwydd yn gallu eich defnyddio chi yn y sefyllfa rydych chi ynddi. Yr wythnos diwetha, wnaethon ni edrych ar y bennod a canolbwyntio ar ddawn bywyd priodasol. Bore yma nawr ni'n mynd i ffocysu ar ddawn bywyd sengl. Fi'n credu mae'n iawn i ddweud, neu'n deg i gydnabod, falle o fewn yr eglwys, o fewn Cristnogaeth, fod yna orbwyslais wedi bod ar briodas. Heb fod yna ymdrech i
i bwysleisio ac i gadarnhau gwerth ac urddas bywyd sengl. Hynny yw, peidiwch am ddeall, mae priodas yn bwysig, mae priodas yn rodd gan Dduw, mae priodas yn werthfawr, mae priodas i'w ddathlu ac i'w warchod, mae yn ddawn i rhai. A mae bod yn sengl yn ddawn hefyd. O'n i mewn seminar berddoi yn Aberystwyth ac rhywun yn siarad ar gyfeillgarwch, hynny yw bod yn ffrind. A wnaethon nhw'r pwynt pwysig, fel ffrind, i chi'n gallu buddsoddi mewn perthynas fydd yn para i dragwyddoldeb efo Cristion arall. Mewn ffordd sydd ddim actually'n wir am y berthynas priodasol. Yn y nefoedd ar daear newydd, bydd na ddim priodas mwyach. Felly mae bod yn sengl yn ddawn, yn llawn cyment a bod yn briod. A dweud y gwir, gallwn ni di hyd yn oed cymryd yr un pwyntiau ag oedd ni wythnos diwetha a rili cymhwyso nhw yr wythnos yma hefyd. O'n i'n sôn wythnos diwetha am fod yn hunan aberthol, wel mae yna elfen o hynny wrth fod yn sengl. Pwynt ni am fod yn sefyllfa parhaol wythnos diwetha, wel mae hynny yn gallu bod yn wir am berson sengl. Mae e fod yn fendith fel priodas, mae e fod yn, neu mynd i fod yn heriol fel priodas, a mae fod yn beth Cristnogol. Hynny yw chi'n gallu bod yn Gristion cyflawn, nad ydych chi'n briod. So gallen ni wedi cymryd yr un pwyntiau wythnos diwetha, fe di penderfynu mwyn bach o amrywiaeth i addasu. Okay? A felly, wrth i ni ddechrau, jyst i ddweud eto, dyw'r benod yma ddim yn dweud popeth ar y pwnc. Ys dim amser dyn ni i ddweud popeth hyd yn oed yn y benod am y pwnc. A lle i fi wedi trial yng ngorau i fod mor ofalus a sensitif, wrth gwrs mae'r pethau yma'n gymleth. Mae sefyllfaoedd yn gymleth, mae bywyd yn gymleth, ac felly byddwch yn amyneddgar gyda fi, os gwelwch yn dda. So, pwynt cyntaf am fywyd sengl yw hyn. Mae e yn alwad. Mae e yn alwad. Mae Paul yn defnyddio dau air mewn gwirionedd yn y bennod yma. Mae'n sôn am y ffaith bod e'n ddawn. Mae Paul hefyd yn siarad am fod yn sengl yn hermau galwad. Drychwch er enghraifft ar adnod 17. Dweud beth bynnag am hynny, daliad pob un i fyw yn ôl y gyfran a gafodd gan yr arglwydd, pob un yn ôl yr alwad a gafodd gan Dduw. Mae'n alwad. Mae e yn ddawn. Nawr, be mae hynny'n golygu? Be mae hynny'n cyfleu am fywyd sengl? Mae'n cyfleu hyn. Dydy e ddim yn gamgymeriad. Does yna ddim byd yn bod gyda chi. Does yna ddim byd o'i le neu'n anghywir am y peth. Mae dawn yn rhywbeth i ni'n dathlu yn dydy. Mae cael eich galw gan Dduw yn rhywbeth i'w drysori. Nag yw e? Hynny, meddyliwch a byd ni'n gweld hyn yn nes ymlaen yn y llythyr. Meddyliwch am y ffordd mae Paul yn siarad am doniau. Doniau ysbrydol ar enghraifft. Neu meddyliwch am y ffordd mae'n siarad mewn mannau eraill am cael galwad gan Dduw. A beth sy'n dod yn glir yw, mae hwn yn rhywbeth sy'n cael ei rhoi. Mae'n rhywbeth bwriadol. Hynny yw, mae gan Dduw gynllun, mae gan fe drefn, a dydych sefyllfa chi ddim yn ddamwain. I chi ddim yn ddamwain, a chi ddim yn oversight yng ngolwg Duw. Mae gan Dduw ei gynllun. Os dim un ohonyn ni'n gwybod beth yn union yw'r cynllun yna ar ein cyfer ni.
Ac wrth gwrs, fel welon ni wythnos diwetha, mae'n sefyllfa ni yn gallu newid ar adegau gwahanol ac am resymau gwahanol. Ond os yw bod yn sengl yn alwad ac yn ddawn, mae'n adegau lle ni'n mynd i orfod derbyn hyn. A dweud yn hyderus ac yn falch, dyma mae Duw wedi drefnu ar fy nghyfer i. Nawr, mae rai pobl yn sengl a maen nhw'n ymwybodol o'r alwad yna. Oedd Paul yn amlwg yn ymwybodol o'r alwad yna arno fi. Falle bod hynny'n wir amdano chi. Falle bod yna resymau clir pam i chi ddim yn gallu priodi. A chi'n gweld hynny, chi'n deall hynny, chi'n derbyn hynny. Mae nhw bobl eraill sydd falle'n sengl o ran dewis. Mae nhw yn hapus ac yn fodlon gyda'i sefyllfa. Mae yna rai, a ni eisiau cydnabod hyn, mae yna rai sydd falle yn sengl a ddim o ran i dewis personol nhw. Hynny yw, ddim dyna'r ffordd o'ch chi'n disgwyl i bethau ddigwydd, neu dyma byddwch chi wedi dymuno efallai. Ond i ni'n gallu ymddiried yng nghynllun a threfn Duw. A fi eisiau gwneud hyn yn glir. Allai ddweud o argyhoeddiad, fi eisiau pwysleisio, nid o'r profiad, iawn, yn edrych ar yng Nghymraeg i, nid o ran profiad, ond o ran argyhoeddiad, mae'n llawer gwell i fod yn sengl nag i fod mewn priodas wael. Sa'n siarad o brofiad, fi'n siarad o argyhoeddiad. Mae'n llawer gwell bod Duw yn ein galw ni a di roi'r dawn i ni i fod yn sengl na bod ni'n priodi am y resymau anghywir neu'n priodi'r person anghywir. A felly beth bynnag yw ein cyflwr ni, gallwn ni gymryd cysur yn hyn. Mae gan yr arglwydd gynllun, a bod fi falle ddim yn deall y peth, dyma yw ei fwriad e. A fan hynna, ni'n dod i'r ail bwynt. Mae'n alwad, a mae yn anrhydeddus. Mae yn anrhydeddus. Dwchwch ar adnodau 7 ac 8. Mae Paul yn dweud hyn. Carwn pe bai pawb fel yr wyf fi fy hun. Ond mae gan bob un ei ddaw neu hun oddi wrth yw, y naill fel hyn a'r llall fel arall. Rwyf yn dweud wrth y rai dibriod ar gragedd gweddwon, mae peth da fyddai iddynt aros felly fel fynnau. Mae Paul yn pwysleisio, mae dyma yw ei sefyllfa fi, a mewn llawer o ffyrdd bydde fe wrth ei fodd os oedd pawb yn yr un sefyllfa a fe. Ydy, mae'n dweud e dwywaith mewn dwy adnod, mor agos i'w gilydd fan hyn. Wel, ni'n gallu meddwl weithiau am galwad, a hyd yn oed dawn, fel rhywbeth beichus. Falle bod hwnna'n wir amdano chi, os ych chi yn sengl, chi'n teimlo bod yna rhywbeth trwm fan hyn, a rhywbeth diflas. Os mae Duw di galw fi i hyn, pam? A mae'n gallu bod yn anodd, nawn ni ddod i hynny mewn munud, mae yna heriau, ond mae eisiau ni gofio hefyd fod yna rhywbeth anrhydeddus fan hyn. Mae'n ni dod dros mor glir yn y ffordd mae Paul yn siarad, nag yw e? Mae'n siarad fel un sydd â phrofiad. Ac mae'n gweld bod yna fanteision. Mae yn cymeradwyo y bywyd yma i eraill. Sy'n byd cweit fel personal recommendation os e. Fi ar Facebook, ac ar Facebook mae chi'r grwpiau gwahanol yma, ac un o'r grwpiau fi'n perthyn iddi yw grŵp yr Eglwys Newydd. Pobl yn y gymuned yn postio gwahanol bethau.
un peth sydd yn dod lan o hyd ac o hyd ac o hyd yw hyn. I'm looking for a builder, plumber, electrician, roofer, carpenter, beth bynnag yw e. Any recommendations? Someone that you have used. Dyna maen nhw moyn. Dyn nhw ddim eisiau just cwmnïau gwahanol yn dweud, o, na i wneud ei ti, na i wneud ei ti. Be maen nhw eisiau yw pobl yn dweud, nath y person yma ddod i'n hi i, nath nhw wneud y gwaith yn dda, a felly, bydd ni wrth y modd yn cymeradwyo fe. Dos y ti ddefnyddio'r person yma hefyd. A dyna mae Paul yn gwneud fan hyn. Peidiwch meddwl, Paul, ti ddim yn gwybod beth ti'n siarad am. Paul, ti ddim yn deall fy sefyllfa i. Paul, mae dy brofiad i'n wahanol i fi. Na, mae Paul yn dweud, drychwch arno fi. Fi'n deall, fi'n gwybod be mae fel. A chymod be? Fi'n cymeradwyo fe, fi'n ei annog e. Os ych chi'n gallu, os dewis dych chi fel petai, dyma'r peth gorau. Mae'n anrhydeddus. Mae eisiau chi glywed hyn, chi'n werthfawr. Chi ddim yn second class citizen o fewn yr eglwys. Mae'r apostol Paul yn dweud, na, chi fel fi. A chymod be, bod e ddim yn nodi'r peth fan hyn, mae'n ein llawer mwy hyd yn oed ni'n gallu uniaethu gyda fe, sef Crist ei hun. Dweud wrth y plant, person cyflawn, bywyd cyflawn. Oedd e'n briod? Wel, na, nid yn y term ni'n meddwl amdano nhw fan hyn. Na. Mae'n anrhydydd. Ond, mae yna heriau, dyma'r pwynt nesaf. Mae'n anodd. Mae'n anodd. Mae Paul yn cydnabod hyd yn oed yn y bennod yma, mae yna heriau. Yn yr un ffordd, mae problemau'n bodoli mewn perthynas priodas. Mae yna bethau fydd yn anodd i berson sengl. Un o'r pethau amlwg sy'n dod drosodd yw yr temptasiynau sy'n gallu codi. I ni fel pobl, ni wedi cael ein creu, ar lun a delw Duw, ond mae gennyn ni fel pobl nwydau. Mae gennyn ni dyheuadau. Ac felly mae Paul yn cyffwrdd ar hyn, mae'n y beryglon. Y perygl yma o anfoesoldeb rywiol. Y perygl o wneud fel y byd a defnyddio'ch corff unrhyw ffordd chi eisiau, unrhyw ffordd sy'n gwneud i chi deimlo yn dda. Mae Paul yn cyffwrdd ar y strygl yma sy'n gallu bod gyda person di-briod a'i nwyd nhw fel petai'n llosgu o'i mewn nhw. Mae eisiau ni fod yn ymwybodol o hynny. Mae yna heriau eraill, wrth gwrs, dyw Paul ddim yn sôn amdano nhw fan hyn. Pethau fydd falle yn unigryw i fywyd sengl. Mae unigedd yn gallu bod yn broblem. Falle bod pryderon ariannol yn gallu bod yn broblem. Falle fod hunanoldeb yn gallu dod yn broblem. Pob math o bethau eraill, fi'n siŵr gallwch chi sôn amdano nhw. Ond y pwynt yw, mae'n galwad ni yr un fath. O'n i'n meddwl gyda'r bobl ifanc yn Aberystwyth am hyn. Beth yw galwad Crist yw bobl? Mae'n dweud, os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ei hun, codi ei groes am canlyn i. Ac i bob un bydd yr ymwadu yna'n edrych bach yn wahanol. A bydd union natur y bywyd yna o gario'r groes yn wahanol. Ond yr un yw'r galwad i ni fod i'w ddilyn A dyna pam mae bywyd eglwys mor werthfawr, mor bwysig yn dydy. Ydych chi'n unig? O, mae ydych chi deulu y ffydd. Ydych chi'n poeni am faterion
ariannol, neu'ch sefyllfa ymarferol chi, wel mae gennych chi gefnogaeth fan hyn. Ydych chi falle yn tueddu i fynd yn hunan ganolog ac meddwl amdano chi'ch hun yn ormodol, wel mae gennych chi bobl fan hyn fydd yn eich cywiro chi ac yn eich annog chi. O, mae yna heriau, mae yn anodd. Mae'r bywyd Cristnogol yn anodd. Mae'r arglwydd yn nerthu. Mae'r arglwydd yn cynorthwyo. Mae'r arglwydd gyda ni. Mae'n cyd-ymdeimlo a troi ei ysbryd glân. Mae'n galluogi ni i ochbygu, i redeg y ras, i sefyll yn gadarn hyd y diwedd. Mae'n anodd, ond mae'n fendithion hefyd. A felly mae'n un pwynt ola. Mae'n arbed. Mae bywyd sengl yn gallu ein harbed ni. Wnaethon ni gyffwrdd ar hyn yn dod nos diwetha. Un o'r pethau sy'n wir am bywyd priodasol yw bod e'n eich clymu chi. Os ych chi'n priodi, mae gennych chi gyfrifoldebau, mae gennych chi feichiau, mae gennych chi ofalon newydd nawr. A mae Paul yn awyddus iawn i bwysleisio fan hyn bod aros yn sengl yn gallu'ch arbed chi rhag hynny. Edrychwch ar adnod 28. Yn dweud, os priodi am neu, ni fyddi wedi pechu, ac os priodau gwyryf, ni fydd wedi pechu, ond fe gaiff roi felly flinder yn y bywyd hwn, ac am eich arbed yr wyfi. Ac adnod 32, carwn i chwi fod heb ofalon. Mae dyn di briod yn gyfalu am bethau'r arglwydd, sut i foddhau yr arglwydd. Ac yna adnod 40, mae'n dweud, os graig a'i gŵr hi'n marw, geithial briodi yn yr arglwydd, ond adnod 40, bydd yn ddedwyddach o aros fel y mae yn o fy marn i, ac rwyf yn meddwl bod ysbryd Duw gen i fi hefyd. Ond y pwynt mae Paul yn gwneud fan hyn yw, mae aros yn sengl a bod yn sengl yn gallu'ch arbed chi rhag rai gyfalon, ac felly mae'n gallu'ch rhyddhau chi. Yn ei hanfon, mae bywyd sengl yn rhyddhau person i fyw a gwasanaethu'r arglwydd mewn ffordd sydd yn anodd, os nad yn amhosib i berson priod, i ŵr neu graig neu rhywun â phlant. Chi ddim jyst yn rhydd, meddwl Paul, o'r pryderon hynny, a'r problemau yna sy'n gallu codi, ond chi'n rhydd i wasanaethu. Os chi yn sengl, mae gennych chi y potensial i gyflawni llawer dros yr arglwydd. Ac mae llawer ohonoch chi'n cyflawni'r potensial yna yn ein plith ni. Ac allai ddweud yn ddidwyll bod fi'n diolch amdano chi. Diolch beth amdano chi. Nawr ni'n dod i'r diwedd fan hyn. Ac wrth i ni ddod i ddiwedd y ddwy bregeth yma mewn gwirionedd, fi eisiau gadael ni efo rhywbeth sy'n gobeithio'n tynnu'r cwbl at ei gilydd. A un o'r pethau mawr sydd wedi'n haroi wrth feddwl am y bennod yma dros yr wythnosau diwetha. A dyma fe, os chi'n Gristion, beth bynnag yw eich sefyllfa chi, os i chi yn brio, neu os i chi'n sengl, os i chi yn enwydedig, neu di-enwydedig, neu gaeth neu'n rhydd, at bwy i chi fod i osod eich golwg chi? Pwy yw eich esiampl penna chi? Pwy yw'ch ysgogiad penna chi? A'r ateb wrth gwrs yw Christ. A mae hynny'n rhyfeddol achos actually, mae dim ond yn gallu bod yn wir achos bod Iesu yn unigryw. Ond dyfa, hynny yw chi'n meddwl, wel, hang on,
sut mae Iesu'n gallu bod yn ysgogiad i berson priod ac i berson sengl? Wel, meddyliwch pwy yw Iesu. Meddyliwch am yr hyn sy'n wir amdano fe. Yn ei fywyd yn ei weinidogaeth, yn ei amser ar y ddaear, oedd Iesu yn sengl. A fe nath e fyw a marw ac atgyfodi fel person sengl. A felly, os mae dyna'ch sefyllfa chi, mae gennych chi rhywun i chi'n gallu edrych arno, yn gallu ymddiried ynddo, a dibynnu arno fe, a mae'n deall, a mae'n gwybod beth i chi'n ei brofi, a mae e wedi bod trwyddo fe, a chi'n gallu glynu wrtho fe. Ond ar yr un pryd, pwy yw Iesu? Pam bod e wedi dod i'r ddaear? Wel, fe yw y priodfab. A mae wedi dod mwyn achub ei briodferch, yr eglwys. A felly, os ych chi'n briod, yn wr neu'n rhaeg, pwy yw yr un chi fod i edrych arno fe? A beth yw'r patrwm ni fod i ddilyn? Wel, Christ. A chymod be, mae hwnna... Dylsa hynny chwathu'n meddyliau ni. Bod Duw wedi trefnu pethau yn y fath ffordd, fod Christ yn ddigonol. A ni'n dros na neb arall byddai'n gallu cyflawni hyn, os e? Neb arall chi'n gallu pwyntio ato fe, dweud, ie, mae e'n ddigon i fi fel person sengl, neu fel person priod. Felly, i orffen, at pwy ni'n mynd i edrych? Pwy yw ein gobeith ni? Pwy yw ein hyder ni? Pwy yw'r un ni'n mynd i osod ein hunan yn llwyr arno fe? Wel, yr un ateb yw ei bawb, Christ. Gadewch i ni gadw'n golwg arno fe. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu i orffen. Rhif 633 yn y llyfr yma. Dilynaf fy migael trwy foes. Amarch a gwradwydd y byd, a dygaf ei ddirmig a'i groes gan dynnu i'r nefoedd o hyd. Ni rodiaf trwy gymorth ei ras y llwybr a gerddodd e fe. Nid rhyfedd os gwawdur y gwas, can sgwawd gafodd arglwydd y ne. Nid oes arnaf gwylydd o'i groes, ei groes yw fy nghoron o hyd. Ei fywyd i'n gwared ar oes fy ngheidwad am prynodd mor ddrud. Dioddefodd waradwydd a phoen a'r felltith ar galfar ifryd. Fan rhydedd yw canlyn yr oen. Yr oen a ddioddefodd fel hyn. Mae'n ei sefyll i ganu.
Arglwydd, ni'n diolch i ti unwaith eto fod yr arglwydd Iesu yn ddigon ym mhob ffordd i bob un. Arglwydd, ni'n gofyn nawr am yr hyn ni wedi glywed dros yr wythnos diwetha a'r bore yma. Gofyn arno ti barhau siarad â ni a helpa ni i gymhwyso'r gair un bywydau a'n sefyllfa ni. Dad, bydd gyda ni, os gweld i fod yn dda. Nawr byddwn ni ras i'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.